noh , kõik ootavad seda järge sellele purgile , mis on siin peaaegu kilone . ja see pidi siis nüüd kõige õigem versioon olema , aga noh , ma ei tea , ma ei oska öelda , ma pole nagu spetsialist sellele kuradi suurstroomingus . aga eelmise kohta veel nii palju , et ma võtsin sealt 2 tükki või 3 tükki . ja Lepa siis pakkis selle viie koti sisse ja viskas prügikasti . aga järgmine hommikul oli mul natukene paha olla sellest eelmisest päevast ja suu oli natukene selles , tahtsin midagi saada soovast . ja ma saladuskatte all võin teile kõigile öelda , et ma läksin ja kaevasin selle prügikastist selle viie koti sisse pakitud selle paki üles . aga Lepa võis selle saatnud selle nii suure vihaga , et ta ei saatnud nimelt kotid veel lõppki . ja see vedelik oli sealt kalast välja jooksnud , sellest purgist . ja siis ma võtsin selle purgi sealt välja , kuivatasin need kalad ära ja tegin ettekujutusel , et teil on nagu seal nagu kiluvõileibad . ja tead , võin öelda , et Eesti kilu näiteks on parem  minu järgi , aga noh , igal riigil on oma traditsioonid . ja nüüd siis ütlevad , et see siin . ma olen hull kala fänn . noh , ma ei ole sihuke pipar ka ja sellepärast , et elu on nagu elatud merel kogu aeg ja tead , sealt võetakse ükstapuha , mida sööd onju . sa oled kalalaeva peal ikkagi kuradi 25 aastat , noh 15 aastat igapäevaselt töötanud ja järgmised 10 aastat niisama , siis noh , sa ei ole nagu sihuke eputrilla või midagi sellist . ja nüüd ma tellisin selle suure juraka onju . ja kummis on ta küll jah , igatpidi ütleme niimoodi , et . näete , kui siit võtta üles , siis jääb ju siia , siit jääb nii , on kummis . siitpoolt on natukene vähem kummis . ja mis ta peale ütleb siis ? Vau , inlakt , tolv , inlakt , see tähendab siis sisse pannud 12. juulil see aasta . ja kellaajaliselt on meil peale kirjutatud , et 15:00:44 . ja best before veebruar 2023 . see tähendab , et ta peab vastu siis nagu 1,5 aastat on ta nagu noh , kõige ennem soovitatav . ja minu jaoks ta on ju ainult siis purgis olnud , mis juuli ja praegu see on nagu ütleme 5-6 kuud . aga asja juurde . et see on vaja ära proovida , no mul ei ole pange või midagi sellist , et panen topeltkilekotti ja ongi korras , et ei tapa , see söök ei ole kunagi kedagi ära tapnud ja eriti veel , kui ta , vaata , kui ta jääb kuupäevade sisse ka ja siis ta ei pea kartma , et ära suleta või midagi sellist . no ma ei arva üldse , see eelmine kord oli kõige hullem oli see , et kui tuli 3 või 4 päeva hiljem tuli ka veel kõrgs ülesse , siis sa tundsid seda noh , nagu kanalisatsiooni lõhna või midagi , sest see oli noh , see oli päris julm ja vaat see just hirmutab , et see kõõks , kui see kõõks tuleb , siis on nagu . Lepa oss , kui oled valmis või ? Lepa oss ! ei ole valmis . Mayday , white man down . ei ole valmis , aga nad teevad öö . ma ei taha seda lõhna tunda , ära nuusu , et seda niimoodi . kusjuures esimese väljaviskega viskab seda , et . õudne solgi hais on küll . see , nii kui keegi ütles , et see on originaal , see teine oligi võib-olla järgi tehtud  sest teine haises lihtsalt peldiku vee järgi onju . see haiseb nüüd peldiku vee ja kalalõhna on ka . jah , tee nüüd kähku , ma ei taha enam filmida . ära pilise . palju sa maksad mulle üldse , et ma seda filmi teen sinna ?
selle õnnelik olema , kui sa siin selle haisu sees . sa pead õnnelik olema , kui sa siit tüki saad . taha mingit tükki sealt saada . aga lõhn on erinev , seda ma võin teile öelda , see väike oli , see oli hoopis teise lõhnaga . sellel on juba lõhn hoopis teine . see on tugevam , nagu ütleme , see on nüüd siuke , nagu sa valaksid telliku veel kuskile sinna , ma ei tea , roiskunud kala sisse on ju , ja siis hoiad seda kuskil tõesti nagu kinnises potis ja teed selle lahti . see esimene värk , mis sealt vastu tuleb , see lööb nagu sind maha . aga samas , kui sa oled nagu siuke gurmee inimene ja ise tegeled kalaga iga päev , siis ma tunnen , et siin ei ole ainult peldiku vesi , siin on siin on tõesti , siin , see läheb huvitavaks . pane nina kinni , ega siis sul ei ole midagi teha . ma juba hoian nina kinni ja ma hingan ainult suu kaudu , aga ikkagi see hais juba nellib mind . ta kindlasti on , ütleme , kui te olete linnafurred , siis muidugi jah , sa võid teha seda igasugust . kui sa oled kuradi rannakalur ja rannaülikooli läbi käinud ja oskad õieti vaata siia sisse , et kohe purakiga ei viska kõike  rahulikult , sealt tuleb nagu vahelt välja . ja ma absoluutselt , mina arvan , et see eelmine oli nagu noh , see oli nagu 100 korda kohutavam . siin ma tunnen juba nagu kalalõhna ja see paneb mind tegelikult situatsioon hoopis teine , sest ma tahan juba täielikult proovida . siin on igasugused erinevad versioonid , muna ja praetud leib ja värgid , särgid  et aga oota , nüüd ma lähen toon kahvli ja teise kinžalli . nüüd tuli siit vedelik välja . vaat nüüd läheb küll ohtlikuks . ära nüüd küll liiguta ennast , sellepärast et siit tuleb kohe leida , ma pean uue keekoti leidma ja tagant vedi keerama . sest kui see vedelik kuhugile läheb , siis ma arvan , et maja maha põletamisest ei ole ka abi . siin on vaja onu Putini tuumapommi  selle koha peale siia visata , et sellest asjast lahti saada . keegi ehku ära . see on õudne . ma pean üle elama . õudne . ta tahab veel süüa seda . see haiseb nii jubedalt , õudne . siin ei ole absoluutselt  ei , ma tahan lihtsalt proovida , sellepärast et . proovi , aga no see haiseb kohutavalt . nii , juba tuleb siit ka välja . jõle palju tuleb välja . ole ettevaatlik , palun . ma ei tea , et nii palju . ma ei taha seda küll koristama hakata siit . ole rahulik  nii hull ka ei ole . mis mõttes ei ole hull , see ikka on küll päris hull on . haiseb täiega . oot . oi , no vahet ei ole , aga siin ei ole mõtet vaja minna . ta haiseb küll jah , seda ei saa nagu öelda . no kilu hais , ütleme niimoodi . kilu hais , solgi hais on  see on vaja , haiseb , õudne . tead , tuleb praegu sõja . see hais , mis eelmine kord oli veel lahja , see on nagu ränk . tuleb praegu , Venemaa läheb kallale , tuleb sõjaaeg . me leiame selle metsast , me teeme sellest nädal aega . see on puuokse nagu seda haisvat sitta  no väga hull ei ole , ütleme nii . väga hull ei ole . no ma ei tea . toon sulle ka võiku . ei , ma ei taha kindlasti mingit . unusta ära .
magan ka väljas. See ei ole veel seda lahtegi, nende see haiseb kohutavalt. Ma oleks pidanud enne tunnitasu su käest küsima, tegelikult ka see ei ole normaalne. Kuule, inimene peab kannatama sihukest haisu. Oi, siit viskas ka veel midagi välja. Ma arvan, et me tegime juba ühe aul sisse. Jaa. Oi, see kukkus maha. Oi, see kukkus maha, oi, oi, oi. Ja see on Triin on see, kes koristab tõrd maja, onju. Ei ole nii hull, mis asja. Kuule, lõpet, tere, sa tõtad kaluri noiseks saada nüüd. Suuda kordi eelingad sisse süüda. Oi, aite, et see normaalselt lahti need tõrd maja ja täis seda. Meil on kuskil nagu õige avaja ka, või tea? Olla. Jah. Ma praegu on sõike telika test mängus, et siin ei ole aegus õige. Aga kus on minu otsinud? Ma ei saa. See hais on mind tapnud. Ma olen liikuvat õhu, ma ei saa liikuda. Vaata, tekmando löögi, tekmando vennad, need lõks lihtsalt künanukiga kohe, sa on viimalt üllest ära. See lendab tagurteidi tagasi. Aga... Mis arvad, milline see avaja võiks välja näha? See nagu nii ei leia seda, tuu tagasi. Ei, sa mõtlesid seda või? See ju. Ei, ma ei ütle seda, aga noh, vaat jälle. No see peaks olema, see on mingi see aeg. Ei, see ei ole see, mis ma mõtlesin, aga vaat jälle noh. See aiseb mingi... See on su eelmisest, siis ma sellest... Ma tegime sellega lahtida. Ma arvan küll, jah. Siis see on meie ainukene selline, millega teha. Oi, kaas tapab. See hoiis tapab. Uune. Kuna võtsin nii juvasti kinni, et selle purus? Vahet jälle nagu proo... Tee edase. Pollid tulid välja. Oi. Võtame rahulikud. No, nuga tööd. Ära sööline. Ma tahan ikka saada korralikult testi sellest asja. Ma ei saa aru, no kuule ma tunnen eest või seda kuridi taani. Aga see haiseb, ma ei taha. Ära, piri. Ma ei taha enam. Kuule, mõtle ise, Ivo Schenkenbergi vennad oleks selle praegu kätte saanud, oleks kuridi maailma kõik. Ma tunnen, et ma olen nagu mingis teises maailmas ees, et ma peab filmi tegema, ma ei taha. Ära, Ülis, kaluri naiseks tahad saada. Ma tahaks välja olla. Kaluri naiseks tahad saada, siis kannata. Milleks? Milleks seda kõik vaja on? Oh my god! Ma ei saa seda üksi teha. Oi, nüüd tuli keha peale ka seda. Oh my god! Vaid, jah! Ja nüüd pritsib igale poole, jah? Mul on jäi, tema on valad vee välja. Jah, jah. Aga noh, nüüd on natukene siit nullast ja keha pealt... Aga see hais on nii reigelt! Ralf, mida sa tegid? Ma midagi läks põruks siin. Ood, mul on kohe tagasi peale virid. No my god! Nüüd näete, millega ma pean tegelema siin. Issand jumal! Ma võtsin näpud oma ja nina eest ära. Ja see hais. See on lõpp. See on hais. Tapab lihtsalt. Terve maja haisib selle järgi. Ralf. Epo Trilla.
tee nüüd see hais . ei ole , no muidugi . tee see hais heaks . võtab vana heeringa karbi lahti , haiseb samamoodi . Oi god , ei . ma olen siit kohe proovinud , on midagi , näed . Vau , siin on terve . ja kui sa seda maha ajad , siis sina koristad või kutsud endale . üle minu . või siis sa . ma saan aru , minu pealt sa lakud ära . või siis sa kutsud ekstra . ekstra koristusfirma peale , mina ei hakka seda koristama . ära virise , oota nüüd , võta natukene . tegelikult ka noh . siin ei ole , kusjuures ta näeb väga hea . see hoi , see on nii jube , söö siis juba seda . kuule , siin ei ole aja peale söömine , ma ostsin delikatess . ole vait , ära aja maha jumala eest . issand jumal  see on soolikatega koos vist ju . õudne . no ongi jah . selle raha eest oleks võinud puhastatud olla juba . selle raha eest me oleks võinud lõunareisi saada , aga näed , ma tellisin hoopis sellise asja . ja see pakub mulle täitsa huvi . aga seekord , kuna ta on terve , siin näed niisk sees ja värk . Pole enam seda hullu haisu , nüüd ma kuivatan ta ära . jaa . enam ei ole jah , kui kõige terve maja haiseb . huvitav , kas neid peab puhastama või ? siis nad soolikad sees ju . no söö siis koos soolikatega , mis mul sellest . ei no ma söön jaa , aga . mina praegu ütlen nii , et noh . 100 grammi siuke saab kuiska minu jaoks vana kuradi kaluri jaoks . on see täiesti huvitav . täiesti kohutav . pipraperset , siin on sellised , kes . ma ei taha enam filmida , laske mind välja , okei . tegelikult on see kuradi vana heeringa karbid jäid lahti . võin öelda niimoodi , et kui ta natukene saaks kuivada . teha sellise kilu võileiva moodi asja . sibulkad peale täitsa , muna . ideaalne saab kuiska , vaat see on juba selline , mis millel ei ole seda . solgivee haisu või ? ei ole nii suurt . tal on nagu rohkem kala . ja sa saad tõesti selle kala maitse saab , kui praegu võtta nagu ahjukartul , paned terve kartuli ahju , küpse kartuli . oled pool tundi lõikad pooleks võid peale , siukse asja sinna vahele . korralik snaps , tead , ma ütlen , see kõik on ülereageeritud , no  see on ülereageeritud , mina loen teda ikkagi oma toodete ja värkidega , ma arvan , et siuke võiks vabalt olla minu restoranis ja siukse eelloena , proovana , aga ta ei tohi kindlasti olla , vaata sellisel kujul , et viskad selle paki talle kellelegi ette ja siis ta lööb ise selle , ta peab olema eelnevalt lahti tehtud . et see lõhn on saanud ära minna , kuivatad ära võib-olla kuskil külmas  paned isegi nojah , sa ei tohi panna , muidu sa rikud maitse ära . ja lihtsalt külmast võtad ta natukene jahe , siuke võileib paksult võid peale , need paned natukene sidrunipipart . küüslauku ja küüslauku tilli ja muna ja majakad ka tipp peale võiplaad , ma ütlen ausalt , et see  võid teha , mis tahad , mina igal juhul ütlen , et pole tal häda midagi . ausalt , nagu vana kalur ütlen , et teed nagu heeringa , leiad kuradi vana Bornholmi heeringa tünni või paki , täpselt sama hais on seal , vahet ei ole